Þetta nú fullt af einhverju djöfusins veseni held ég. Tökum það. Tómas heiti ég og stofnaði Bláa herinn fyrir 15 árum síðan með það eina markmiði að reyna að vekja þjóðin okkar til umhugsunar það hvernig okkur ber að virða náttúruna og umhverfi okkar. Og frá því að Blái herinn byrjaði þá höfum við þrifið yfir 900 tonn af rusli og drasli. Einhver 60-70 tonn höfum við tekið neðan sjávar. Við höfum verið leiðandi í því að reyna að hvetja fyrirtæki og sveitarfélög til þess að hlúa betur að náttúruperlunum sínum og umhverfinu sínu og að reyna að breyta áherslum í umhverfismálum, vekja fleiri til þess að vera að hugsa betur umhverfið því að við eigum bara eina jörð og okkur ber siðferðileg skylda að ganga vel hana. Það sem ég hef skynjað núna síðastliðin ár er það að það eru fleiri að leggja þessu lið að ganga ekki alveg eins og fávitar og eru svona að og ég fagna allskyns uppákomum eins og grænum apríl, hreint fagurt. Ég að vonast til þess að það verði tekið upp aftur og skora eiginlega á ÖMFÍ að reyna að gera eitthvað í því. Og ég sannfærður þessi þjóð og hún vilji og hafi metnað og getu til þess að gera mikið betur. Okkur ber svo ofboðslega rík skylda að ganga vel þetta fallegasta land sem var skapað. Og við sem eigum þetta fallega hreina haf innan gæsalappa og vatnið allt saman og þennan ferska og ómengaða vind og allt saman. Og svo göngum við einhvern veginn alveg öfugt þessi lífsgæði sem við höfum. Við verðum að gera okkur grein fyrir því að það hafa ekki allir jarðarbúar þessi lífsgæði. Þess vegna verðum við eiginlega að vera fyrirmyndin það hvernig við ætlum að hafa þetta sjálfbært, í lagi, hreint og fallegt til þess að við getum virkilega nota það til þess að segja að það sé okkar ímynd í umhverfismálum. Við eigum að leiða aðra í því að hafa þetta í lagi og við getum alveg tekið það besta frá öðrum og gert ennþá betur sjálfur. Ég trúi því og ég fagna þessu átaki að fólk kannski sjáu sér leik á borði, geri hreint fyrir sínum dyrum og komi út og njóta þess að vera út í góðu veðri og tíni dálítið rusl. Það skaðar engan að taka aðeins til í kringu sig.